Ges di bwys da am y llôn a heddiw chan. Wel, dwach yn efo. 450 am lo wythnos oed. A ffach bwys da. Bwys da. Cofia, ges ti bwys da am y fiwch na ti fyd? Top bwys chan. Cofia di, o'i fiwch neis. Wel, oedd ar o'i chweini. Ond ar ôl dweud na, mae 2,000 yn arian ofnadw am fiwch. O, di glei. O, helo, esgusodwch fi. Reit. O'r rhaid. Wel, wy'n casglu I Ffoaduriaid Syria. A licech chi roi'r cyfraniad? Wel, fwch chi, o ddwg i weid fwch chi, os dim llaid ar un papur hynny camping, dim ai am man, fi. Ie, fi am dawn ti, David. Wel, yn anffodus, dim ond carden a lle o'r check sy'n gyda fi. Sori. O, na ni te. O, gyda llaw. Cofiwch ni ati. O, ie, glei. Cofiwch ni ati nhw.